nettawi-awen-d inebgawen n lḥerma i d-yettilin ṭṭul yid-i. Ass-agi, tirza-nneɣ truḥ tebɛed ara aṭas imi d lǧiran kan nekkni gar-aneɣ d At Yanni d At Yiraten. Ass-agi, inebgi-nneɣ d yiwen seg At Yiraten, d aqcic n At Yiraten, d amedyaz seg At Yiraten, iwumi ay iniɣ mreḥba yes-k i Ɛumar Yidir, i d aɣ-d-irzan s yiwen n wedlis d ammud isefra. Ad s-nini azul fell-ak a Ɛumar Yidir. Azul fell-ak a Xali Riyaḍ, azul ɣef wid i ɣ-d-yettwalin tameddit-a. Azul akk fell-awen, tanemmirt ɣef leɛraḍa-inek. Ulac uɣilif a Ɛumar, nekkini zemreɣ kan ad d-iniɣ belli seg wasmi i d-greḍ taqejjirt s annar-agi, donc, n tmedyazt, tameẓẓuɣt-iw tettruḥu-d dima ar ɣur-k, ṭṭafareɣ-k, ttḥessiseɣ-ak, ttmuquleɣ d acu i txeddmeḍ, ṭṭafareɣ-k, u balak ahat d yiwen seg wid i d ak-ixeddmen afud i wakken ur tḥebbseḍ ara di leqdic-agi n ccna, imi ad d-smektiɣ widak i d aɣ-d-ittmuqulen akka lawan-agi belli Ɛumar Yidir d yiwen i d-iwwin aẓar seg imedyazen imeqqranen i tessen tmurt n Leqbayel, wagi d Si Muḥ Umḥend. Ɛumar, tamedyazt-ik tmal aṭas, u tamedyazt n Si Muḥ Umḥend yakk d Yusef Uqasi, imi tamedyazt taqburt, mačči deg ufeṣṣel, mačči di la thématique, meɛni di lebni. Ayagi d ayen yellan. Tazwara, le soutien, le soutien-inek, ad d-iniɣ seg wass amezwaru, deg isefra imezwura telliḍ yid-i, telliḍ seg wid i yi-yessawḍen ad amneɣ belli yesɛa lmeɛna wayen xeddmeɣ. Xaṭer ayagi xeddmeɣ, ttaruɣ seg wasmi sɛiɣ 17 n sna, walakin ur s-fkiɣ ara, asmi ttaruɣ i yiman-iw kan, teqqim-d kan ar ɣur-i, ur s-giɣ ara leḥsab i wayen yellan gar ifassen-iw. Ur ssineɣ ara lqima-s weḥd-i. Ǧeɛleɣ, imi ttaruɣ s sshala, ǧeɛleɣ d tira kan. Asmi i d-tewweḍ ɣur-wen, tennam-iyi-d yelha ccɣel-a, tennam-iyi-d kemmel, tgam-iyi-d ifadden. Dɣa rniɣ-d, d acu i d-yessawḍen newweḍ-d ar wannect-a. Ma nuɣal-d ar Si Muḥ, tamedyazt n Si Muḥ Umḥend, nekkini tamedyazt ssneɣ-tt s Si Muḥ Umḥend. Adlis amezwaru i d-yeɣlin deg ifassen-iw d isefra n Si Muḥ Umḥend yura Dda Lmulud At Mɛemmer. Donc seg imiren, ɛecqeɣ di ccɣel-a, ɛecqeɣ di la façon-nni, la manière n lebni usefru-ines. Donc, asmi ttaruɣ, gummaɣ ad d-snesreɣ seg ujellab-nni n Si Muḥ, war taggara-agi, cukkeɣ s ttɛamid, xas zemreɣ ad aruɣ akken nniḍen, meɛna biɛmada s ttɛamid i ttaruɣ daymen di le style-nni n Si Muḥ Umḥend, qqareɣ-as amar ahat ad ssiwḍeɣ ad s-ilin medden yerna-yas-d lḥaǧa i le style-nni. Tanemmirt-ik a Ɛumar, tusma neqqar s teqbaylit, bnadem-agi icreḍ f lqaleb-agi, keččini, donc tcerḍeḍ f lqaleb n Si Muḥ Umḥend, dɣa d ayen i yelhan maḍi maḍi, axaṭer Si Muḥ Umḥend d yiwen, donc, i d-ifrurin si tsekla tamawit, ar ass-agi mazal ɣas tisutwin tijdidin, mani ma xedmen inejmuya di tudrin, neɣ ma ruḥen ad frun tamsalt gar wa akked wa, toujours ttagmen-d seg imeslayen n Si Muḥ Umḥend, akken deg wawal ad as-yini, am wakken d as-yenna Si Muḥ Umḥend, dɣa ad d-izdem awal, ad d-isefruri awal i d-yenna Si Muḥ Umḥend. Tanemmirt. Acuɣer ala ula d keččini sya d asawen, win ara yeɣren adlis-agi-nni-inek, nettmenni donc ad yaweḍ si yal d afus, si yal d tiṭ, ad yekcem si yal d ul, si yal d aqerru, yettsemma sya ɣer zdat ad uɣalen ula d keččini akkaki ad d-sqerdicen seg wayen i d-tefkiḍ dagi. Tura, yella yid-neɣ daɣen yiwen inebgi n lḥerma, wagi d anaẓur ula netta s wazal-is, Dda Muḥend Akli Kirac, ad as-nini azul fell-ak. Newwi-t-id d inebgi beddemma ad iḥḍer i tdiwennit-agi ara k-nexdem. Donc ass-agi, donc tadiwennit ur tettili ara beddemma i Dda Muḥend Akli, meɛni d inebgi ad d-yefk ula netta tanagit-nni-ines fell-ak a Ɛumar Yidir. Azul fell-ak a Dda Muḥend Akli. Azul, merci ɣef leɛraḍa-agi. Nekk ad kemmleɣ deg wayen d-yenna akkenni Ɛumar. Ɣef win yeɣran Si Muḥ Umḥend, d ayen i yeḍran i nekkini deg useggas n 79, 78, l'année scolaire 78-79, irḍel-iyi-d yiwen n livre Mulud Mɛemmri, Isefra n Si Muḥend. Poèmes. Isefra n Si Muḥend. Qqareɣ-t di la chambre universitaire à Alger. D'ailleurs, gar ticiwin, les étudiants ttruḥun à l'école, nekkini tturejistriɣ, Ayen akken yellan di tektabt ɣer la cassette, ɛla xaṭer yesseḥq ad s-rreɣ taktabt-nni i win i tt-id-imudden. Fukkeɣ taktabt-nni, xedmeɣ-d asefru. U ɣef lqaleb n Si Muḥ Mḥend. Atan amek kmaṣeɣ, yeɛni, lukan ad d-uɣaleɣ amek kmaṣeɣ ccna, neɣ amek kmaṣeɣ ttaruɣ, c'est grâce à isefra n Si Muḥend. Tura ad d-uɣaleɣ ɣer isefra n Ɛumar. Isefra n Ɛumar ttwaliɣ-ten di Facebook. À chaque fois i d-yekteb, yettcawar-aɣ-d, fket-d ṛṛay-nwen. Nekkini ayen s-qqareɣ i Ɛumar di Facebook, d ayen as-iniɣ tura. D ayen yelhan i ixeddem d isefra ɣef lqaleb n Si Muḥ Mḥend, mais qui sont à la portée de tout le monde. C'est-à-dire, imdanen akk zemren ad ten-ɣren, zemren ad ten-fehmen. D ayen izaden aṭas, aṭas. Afud igerrzen, u ssarameɣ wagi d amezwaru, ad ilin watmaten-is ad t-id-itebɛen. D ayen yelhan ara txeddmeḍ. Tanemmirt-ik a Dda Muḥ. Donc, ad s-nini tanemmirt i Dda Muḥ Akli Kirac ɣef tnagit-agi i d-ifka ɣef gma-tneɣ Ɛumar Yidir, d aɣaleb isḥassef, yesɛa ccɣel ilaq ad iruḥ. Netta daɣen inebgi nniḍen yid-neɣ toujours, ad s-nini azul fell-ak, wagi d anaẓur, ula netta s wazal-is, wagi d gma-tneɣ Lusi Samir seg At Yanni, ula d netta d yiwen i yettabaɛen leqdic n Ɛumar Yidir s ttawil-agi n les réseaux sociaux, Facebook. Azul fell-ak a Samir. Azul a xali Riyaḍ, azul akk fell-awen. Ɛumar, yettaǧǧab-iyi wayen ixeddem, d aḥbib. Yettaǧǧab-iyi wayen ixeddem, surtout taktabt-agi i d-yessufeɣ akka tagi. As-iniɣ ncallah mačči d tamezwarut, ncallah mazal ur zdat, ncallah ad ṭṭfent tiktabin nniḍen. Deg isefra i d-tettaruḍ, am wakken di tnagit-agi, donc, n Dda Muḥ Akli Kirac, yenna-k belli qu'à chaque fois tettakeḍ-d isefra-nni-inek, tettakeḍ-ten-id uqbel ad ten-id-tessufɣeḍ akka d adlis, tettpubliyiḍ-ten-id di Facebook, yettma imeddukal-ik ṭeggiren tiṭ ɣur-sen, qqaren-ak-d d acu i d tamuɣli-nsen. À chaque fois ma d-txedmeḍ un poème, tettpubliyiḍ-t di Facebook, dɣa ma tzemreḍ ad d-temmeslayeḍ ɣef tririt neɣ ɣef l'écho i k-id-yettawḍen di les commentaires di Facebook. Axaṭer pratiquement le recueil-agi i d-txedmeḍ dagi, yufa-d lḥal icebbi Rebbi, ahat ur tmuɣliḍ ara, ɣran-ten lɣaci di Facebook, balak mačči yakk, mais lketṛa ɣran-ten lɣaci. S wallal-agi n Facebook, ma tebɣiḍ, s wallal-agi n Facebook i d-baneɣ d amedyaz. Donc, kra n wayen, mi ara aruɣ lḥaǧa, ttakeɣ-tt-id, din din ttakeɣ-tt-id, xaṭer nekk taqsiṭ-iw d usefru tettdumu 10 dqayeq, rbeɛ n ssaɛa, gar ma d-tas tikti, di ma t-aruɣ, rbeɛ n ssaɛa, 20 minutes, yekfa usefru-nni. Tura llan imedyazen ad yeqqim 6 wagguren bac ad yaru, donc yesɛa lweqt ad yejbed, ad t-yellem, ad t-yani, ad s-iɛiwed. Llan wid i ten-iḥefḍen. Nekkini ur zmireɣ ara, sɛiɣ cṭuḥ-nni n lweqt yellan, uriɣ-t-id, mi t-id-uriɣ ad t-id-fkeɣ ɣer Facebook. D leḥbab-nni n leḥbab-iw, s yis-wen i d-lemdeɣ. Llan wid i d-yefkan tiktiwin, llan wid i d-yessawin inebban ar kra n tneqqiḍin, llan wid i d-yemlan, yiwen deg-sen d kečč, yella wayen i yi-tesḥefḍeḍ, les syllabes, yella wayen, llant leḥwayeǧ s leḥbab-iw akk i ssawḍeɣ, i d-ffɣeɣ si tinna n arukan. Annect-agi, a Ɛumar, lemzeyya ur telli, wala nniɣ-t-id yakan deg yiwet n tdiwennit, nniɣ-as belli ass-agi, lweqt-agi i yellan nettidir tura, ilaq ad nili wa s wa. Wa iḥwaǧ wa. Ulac wi izemren ad ixdem lḥaǧa weḥd-s. Madam leqdic-nneɣ iddukel ɣef yidles, donc ilaq ad t-nemyawen. Ur k-ǧǧaǧǧaɣ ara ad tetthummuḍ weḥd-k, ur tessineḍ ara ad tɛummuḍ, ur k-ǧǧaǧǧaɣ ara ad tqedceḍ weḥd-k. Ma yella walaɣ deg-k les erreurs, ilaq ad k-tent-kurijiɣ. Nekkini, tu vas faire de même yid-i. Akkagi i yettili leqdic afus deg ufus. Ad d-rnuɣ yiwen wawal nniḍen ahat, axaṭer sliɣ pratiquement, suiviɣ yakk pratiquement les interviews i txedmeḍ, ama di les réseaux sociaux, ama di les radios, ama di la presse écrite. Donc, walaɣ à peu près d acu i d-tenniḍ, ma ahat tatut i tettuḍ, neɣ ma ahat medlent wallen-ik, mais je tiens toujours à rendre hommage i widak i irefden asefru-nni-inek. Je cite, ad d-iniɣ, Ccix Mumu Kecmir, qui a chanté un de tes textes. Ad d-iniɣ Ccix Ɛumar Ulac Lxaṭer, qui a chanté un de tes textes. Ad d-iniɣ Yasin Usaɛd aussi, qui a chanté un de tes textes. D acu i d tamuɣli-k ɣef wannect-agi, a Ɛumar, ma twaliḍ ass-agi tḍeggreḍ-d leqdic-ik s annar, u llan lɣaci i t-irefden? Tura, tamuɣli-w asmi, d D annect-nni swayes i yumneɣ asmi ad d-tekkrem s inaẓuren, s inaẓuren i yizwaren s annect-a, i yecnan, teddmem isefra i d-xedmeɣ, terẓem aqerru-nwen, tgam-asen lmusiqa, tɣennam-ten, imir-nni i s-nniɣ, a wlidi, quand même wigi mačči d lɣaci, mačči d lɣaci ara yettkellixen, mačči ils te disent pas ça pour te faire plaisir. C'est que quelque part, il doit y avoir quelque chose de solide dans ce que je fais. Tout à fait. D annect-nni swayes umneɣ, u bon, tura d ṣṣeḥ, deg wayen iɛeddan akkagi ur d-nniɣ ara, anda akka d-heddreɣ ama di tilivizyu, ama ur d-mmeslayeɣ ara ɣef annect-a, d ṣṣeḥ, ur d-mmeslayeɣ ara, xaṭer, bon, ruḥeɣ-d bac ad iniɣ ɣef Yidir, ɣef umudd-agi isefra i d-mmeslayeɣ, ugiɣ daɣen ad d-iniɣ a sidi, déjà, yettcufu uqendur, déjà. Ala, ala, xaṭi, xaṭi, contraire, au contraire, ça fait plaisir. D'ailleurs, ur ẓriɣ ara, parce que nekki llan wigad i yi-d-yesteqsayen, nnan-iyi-d Ɛumar Yidir, ma yella yeqsed-it ufennan ad as-iḍleb un thème, akken ad as-d-yaru pour une chanson, une éventuelle chanson, est-ce que Ɛumar Yidir, il est prêt à travailler avec les artistes ? Tura win yettarun asirem-is ad yaweḍ wayen yura ar yimsefliden, ad yaweḍ ar ugdud. Xaṭer tira-agi ma tettaruḍ, tella, dans chaque poème, il y a un message. Tura ma deg lɛan tettaruḍ, tettaǧǧaḍ i leqjer, ur texdimeḍ acemma. Leqraya, ass-a leqraya n udlis, mačči aṭas n medden i yeqqaren. Tout à fait. Nessaram lǧil-agi d-yettnekkaren, tasuta-agi d-iteddun, atan ad teqqar di lakul, widak ilaq ad sen-d-nheggi acu ara ɣren. Meɛna wid n wass-a, ma yeqsed-ik-id unaẓur, ma yeqsed-ik-id unaẓur, anaẓur, déjà, ma yeqsed-ik-id, ɛni yessemɣar yes-k. Déjà, s-ibarek Rebbi, yeqsed-ik-id. Donc, ma d agla yella wacu nezmer ad s-t-nexdem. Aql-aɣ da. Aql-aɣ da i teqbaylit. Xaṭer, même di tẓuri-agi, surtout imeẓyanen-agi d-yettnekkaren, auteur, compositeur, interprète. Tura lukan kul yiwen ad yeqqim deg wayen yessen. Tesɛiḍ, yefka-yak Rebbi ṣṣut. Cebbeḥ-d, cebbeḥ-d imeslayen di ṣṣut-ik, ternu-d ccbaḥa i lmusiqa-nni n ṣṣut-ik. Yefka-yak Rebbi lmusiqa, xdem kan lmusiqa. Win umi yefka, win umi yessefra wallaɣ, ad yessefru. Ad nemkemmel, taggara d taqbaylit-nni kan ara icebḥen, d taqbaylit-nni kan ara yennernin, d taqbaylit-nni ara yaẓen ar zdat. I tura, ur nḥetteb ara wigad i la ɣ-d-iṭṭafaren, wigad i la ɣ-d-isuivin akka di la page-agi-nneɣ. Ur ten-nḥetteb ara, s yiwen usefru seg isefra i turiḍ, ur ẓriɣ ara d acu i ɣur-i ad t-temɣeḍ, ad t-id-teddmeḍ. Donc, ad yili di lebɣi n yal yiwen i d-iṭṭafaren tadiwennit-agi. Ihi, akka, newwet yedda-d wa. Slamneɣ i yiɣriben akken ma llan. Yif-it lemmer ur d-ruḥeɣ ara, axir limer qqimeɣ din. Limer ur d-zeggireɣ ara, ur n-ttaǧǧaɣ tasa-w din. Tagi d tamurt n tirga, mi d-nuki, mi d-nuki neɛfes ɣef tirgin. Limer ur tt-id-rkiḍeɣ ara, ur xettreɣ ara lwaldin. Lɣerba tura deg uqerru, aqerru urant deg-s lemḥan. S lferḥ ɣur-s i d-njebbu, nettidir deg-s s ineẓman, yal wa d acu yettargu, taggara ikellex-as zzman. Neḍmeɛ ad d-nejmeɛ lullu, taggara nesruḥ ccan. Dagi d tamurt n tlelli, aqbayli ṣeɛben-as lumuṛ, ur ḥkimeɣ di yelli, mmi igerrez-iyi-d lehdur, tugi ad tuɣal yid-i, tinna ileqqḍen azemmur, ad ruḥeɣ ad mmteɣ weḥd-i, di taddart xas ur di-teččur. Txedɛeḍ-iyi a lɣerba, wellah ma akka i kem-nwiɣ. Iyya qqim-d ar lemḥasba, ah ini-yi-d acu wwiɣ. Hujreɣ-d i lmend n tarwa, ass-a amzun ur ten-id-sɛiɣ. Ula d tin i d-texḍeb yemma, tenna-yi deg-k ɛyiɣ. Ula d tin texḍeb yemma, tenna-yi deg-k ɛyiɣ. Wa tura a Ɛumar, asefru-yagi umi d-nesla, ma akken t-id-nniɣ yakan, nniɣ-d belli winna ur nessin ara asefru n Si Muḥ Umḥend, ad ak-d-isel tewwiḍ-d asefru, ad iǧǧal kan d asefru n Si Muḥ Umḥend. Xas ma d agella mgaraden lewqat, xaṭer lweqt i d-yewwi netta, donc yewwi-d f les thématiques n wass-nni, keččini tewwiḍ-d f les thématiques n wass-agi. D-rnuɣ deg wawal-ik, ula d nekkini ad ldiɣ adlis-agi-inek, ad t-ldiɣ. Ad d-teɣli tiṭ-iw deg wabɛaḍ isefra. Je vais essayer, parce que ttaǧǧaben-iyi isefra-nni-inek, je vais essayer Ur la ttwaliɣ ara mliḥ, mais quand même je vais essayer. Init-as yella lumeqyas, d ayen neqḍeɛ layas, truḥeḍ ur d-tebrineḍ ara. Neɛya nettraǧu yal ass, yezzi-d useggas, anda akken neqqen ay nebra. Ziɣen lalla-s n tullas yuɣ-itt umessas bu lekwaɣeḍ n Fransa. Nekk ɛni huddeɣ aɛessas, imi d axemmas xeddmeɣ tettali ṭṭlaba. Am ass-a ad bruɣ i lkas, ad aɣeɣ lalla-s yessnen nnif d lḥerma. Voilà, donc, Ɛumar, asefru-agi, donc, yezmer ad d-irnu di lǧerra umezwaru-nni d-teɣriḍ, imi toujours yessawal ɣef lɣerba, tusemma, wigi i la ixeddmen, donc, l'immigration clandestine, parce que c'est un problème qu'il y a lieu, donc, de discuter. Llant dagi tullas, am akken i s-isawal Takfarinas deg yiwet di tezlatin-is, yenna-yas, tullas ɛument, wa tent-yaɣen ulac. Les jeunes tura la tteffɣen ɣur Fransa, ttgabaren dahi lekwaɣeḍ, ɣas ala Rebbi ad tili d taberkant neɣ ad tili d taberbact neɣ ad tili d tamɣart, ad tt-yaɣ. Donc c'est le problème-agi que tu as soulevé dagi, parce que kul asefru kečč ma ad taruḍ ɛla ḥsab tamuɣli-k, mais lefhama n kul yiwen ad t-ifhem d akkenni i d as-yefka tawwurt, voilà. Walakin ugur-agi meqqer tura, ur nettlummu ara ilemẓi, ahat yewweḍ-d yexdem akken. Ad nlumm wid i t-yessawḍen. Ad nlumm tamurt i nekseb, ya hel tara, ma neqqim ad nesteqsi, ya hel tara tamurt-agi ur tezmir ara? Lemmer d lebɣi tezmer ɣef tmurt-agi. D tikli i d-telḥa, d les erreurs yellan di la gestion n tmurt-agi, i yessawḍen ilemẓi, yeṭṭawel, yella ulac i yeɛzizen am tudert, yessaweḍ lɛebd ad iruḥ ad iqemmer aqerru-s di teflukt. Yeẓra imi ara yerkeb, imi ara yeddisidi ad iruḥ, yeẓra belli il a peu de chance d'arriver. Walakin iruḥ. Yeɛni ad twaliḍ sani tewweḍ, sani tdegger tmurt arraw-is. D annect-agi akk ay, d annect-agi i d-yeqqar umedyaz. D annect-a i d-neqqar tikwal nettaɛraḍ ad t-id-nini s ccbaḥa, nettnadi ad t-id-ncebbeḥ, tikwal neqqar-it-id akkenni cru. Tanemmirt-ik a Ɛumar, dɣa deg mi d ak-qqaren belli anaẓur d lemri n tallit-is neɣ n tmetti-ines, anaẓur, donc, iqqar-d ayen i ttwalin wiyaḍ, ayen ur ttwalin ara wiyaḍ, netta yeqqar-it-id tout. Ɛumar Yidir, ad neqqim toujours deg udlis-agi-inek, ttma ur t-nesqerdic ara s telqay, ad nwet kan s tewzel, imi anga i ddan lecɣal, la distribution, la promotion, donc, du recueil-agi, anga i ddan akk lecɣal, aya dɣa la teddun lecɣal akken iwata, tferḥeḍ s leqdic, la distribution, iwweḍ les librairies i ilaqen ad tent-awḍent un peu partout dans le territoire national, neɣ dagi kan di Tizi Uzzu? Deg wannect-agi, bon, territoire national mazal ur nessaweḍ ara, walakin dagi di Tizi Uzzu ad cekkreɣ tid i t-yesselḥan mliḥ, tid i t-yesseddan. Tella Djabi Kerja, tella Fati Sxayen, c'est des familles iɛawnen mliḥ dagi. Ssawḍent-tt ar ifassen yakk i ilaq ad awḍen. Wid yellan deg wannar-agi yewweḍ wid i ilaq ad yaweḍ. Yewweḍ dans des bibliothèques, yewweḍ dans des écoles. Donc, ssarameɣ ad awḍeɣ ɣer mkul, ssarameɣ ad ssiwḍeɣ ɣer kul la maison de jeunes, tudrin akk, xas mačči d lbiɛ, xas ad ten-nessiweḍ, ad ten-nessers din, ad ilin wid ara yeɣren, ad ilin wid ara iwalin, ad sneqden, ad walin anda izad, anda ixuṣ, ad ɣ-d-fken ṛṛay-nsen. Di Lezzayer tamaneɣt yella di kra n les librairies. Justement, xaṭer di les réseaux sociaux, llan wigad i d-yuran, nnan-ak belli est-ce que nezmer ad t-naf dagi di Lezzayer tamaneɣt? Voilà. Donc, Ɛumar, ad ak-iniɣ tanemmirt-ik s tussda, imi tqebleḍ tamezwarut laraḍa ɣur tedwilt-agi-nneɣ. Uqbel ad ak-serrḥeɣ ad truḥeḍ, ad ak-d-iniɣ daɣen ad aɣ-d-ternuḍ yiwen usefru, ad d-textireḍ keččini. Tanemmirt tameqqrant i kečč i yefkan tagnit-a. U tanemmirt tameqqrant uqbel annect-a i ibeddi tbeddeḍ yid-i seg wasmi d-bdiɣ. Ok, bla mzeyya. Ma nniɣ-ak, ɣur-i deg wul-iw, ur zmireɣ ara ad ttuɣ lxir-ik, u lxir akk n leḥbab n Facebook, xaṭer ccɣel-agi lukan mačči d kunwi ur d-yettili ara. Limer mačči d ibeddi i d-tbeddem yid-i, limer mačči d kunwi i d iyi-deggren, ur d-yettili ara ccɣel-agi. Ad k-nerreɣ f annect-agi. Daɣen, nekkni, je parle en mon nom et j'en suis sûr belli même wiyaḍ, lukan diri-t wacu i la txeddmeḍ, wellah ar win ad d-iruḥen ad k-d-yefk afus n tallelt. Armi yelha wacu i la txeddmeḍ, i d-neqqim ur tammet. Voilà. Donc, asefru n taggara, a Ɛumar. Ihi, bon, asefru n taggara, ad s-rreɣ tajmilt i Ɛezzu, i Mma Ɛzizu, ma ssawḍeɣ, tettekki cwiya deg wayagi ara qurqḍeɣ. Aṭas i d-lemdeɣ ɣur-s, aṭas n teqbaylit i di-temla. Donc, nniɣ-as, sslam i Ɛezzu. Ufiɣ-tt tger aẓeṭṭa. Axxam d lficṭa, llant akk tǧiratin. Walaɣ Wezna d Nna Feṭṭa, gerrzent lḥeṭṭa, tasekkurt timellalin. Ad kem-yerḥem Rebbi a yemma, sḍemɛent-i tirga, mennaɣ-d i Rebbi ma ḥnin. Ad kem-yerḥem Rebbi a yemma, sḍemɛent-i tirga, mennaɣ-d i Rebbi ma ḥnin. Tanemmirt-ik a Ɛumar, dɣa terfdeḍ-d ixsan-is s ṛṛeḥma, nettmenni-as ṛṛeḥma. Nettmenni leɛtab-ik mačči d win ara iruḥen di rraya. Nettmenni adlis-agi d win ara iwalin tafat. Kunwi, kunemti i d-iqqimen yid-neɣ si zgelli armi d tura, nettmenni nusa-d d ifessasen ɣef lexwaṭer-nwen, u ṭalabeɣ di yal yiwen, di yal yiwet deg-kunt ad d-iwalin tadwilt-agi, ad rzun les librairies, akken ad afen adlis-agi n Ɛumar Yidir, ad t-id-taɣem, ad t-teɣrem, c'est un livre, donc, à consulter, ur tneddmem ara, ẓriɣ aṭas akk n leḥwayeǧ ara ken-inefɛen dagi, taqbaylit taqurant ara tafem dagi, taqbaylit idurar, ɣas ma yella Ɛumar ikker-d di Lezzayer, dans une société arabophone, meɛna taqbaylit tuzzel deg yiles-is, tuzzel deg iẓuran-is. Sya ar tadwilt nniḍen, ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, ttḥadaret iman-nwen akken yuɣeɣ tannumi qqareɣ-awen-t-id si yal tikkelt.